Daim duab nej tab tom pom kiag no yog ib daim duab uas thib hais tias cov niam cov txiv los cov, yus yog niam yog txiv na, yus tau ua txhaum los yog ua tsis yog qee qhov rau tej me tub me nyuam, ces yus tau los mus thov los mus hawm no na. Nej ua niam no yuav tau saib ua txoj kev kawm no, yus yog ua niam ua txiv tiam sis yus yog txhaum lawm ces yuav tau thov raws li niam no txoj kev txoj cai. Ces qhov no nej saib clip video no lawm yav tom ntej seb nws ho zoo mus li cas no na. Zoo, nyias lees nyias qhov tsis tag. Hle khau thiab na. Hnub no qhov hais qhov zoo tab sis hnub no qhov nyoo txim thov koj, hnub no qhov yug tau koj ib leeg xwb, qhov yug hlub koj dab. Hnub no qhov yug koj, es ua txiv ua tub nyob ntxib no tom ntej kom koj txhob tu siab lawm. Hnub no qhov yug tau koj ib leeg, hnub qhov yug hlub koj dab. Qhov zoo koj, qhov zoo txim dab, qhov thov koj dab. Ntawm tau hais siab hais qis koj tus ua tub los txij hnub no mus niam los thov los nyoo, txij hnub no mus mas tsis hais ib zaug ntxiv los sib hlub ua niam ua txiv, sib hlub mus kom laus nkoos nawb. Kub tsis tau kub tseem caug sawv ne. Tub, tus tub noj kiag, noj kiag ntiaj puab kom loj loj na. Noj, noj, ho muab puab no noj. tau ua dua thiab.